Eestil on kümmekond helesinist unistust, ülisuurt ja ülikallist transporti ning kultuuriobjekti, mis kokku maksavad mitu miljardit. Mida võtta ja mida jätta ning kust võtta raha nende ülevalpidamiseks, kui mõni neist õnnestub ükskord ka valmis saada. Stuudios on Krista Aru, Külli Nõmm, Hardo Aasmäe ja Signe Kivi. Vabariigi kodanikud teisipäeval kell 20.05.